kenmang ngo, donam tínam patom kendung. Ekum ara léga kensimang, longé rubungém yuttídung. Sirokom yumé sito, collegem complete kai ngo, ami dara dumét késapé, asi among kapanam. Kumríksudung, siyumké Ali A:yé Lígang sopé. Dírbí mébola gíné ngok ané abu, bíro bírmang, aru yayo tato. Asin asékko saglíkdung, Jengraimukh Anchalik Homiti lopé, buluk ainé agér kínopé, ngoluk homaj sém agolop gíbonam légapé. Siyumké gílot daglot yumé so, kanggap tatgapné jajen sém kumpasugela. Ngo Migang Babul Pegu, Majuli amosok Jengrai Moguasuk dolu dokké. Ngok contestant number 3, ngo Jengraimukh Higher Secondary School dokké porila, IIT Kharagpur, West Bengal bo B.Tech émna Master's degree ém pongapgela. Gíné dítak do ngo gílendungku. Supak ngo PwC India émnam company do placement ém pala, Kolkata bo ngo consultant hisapé agérém gerladung. Ngok hobbies, ngo kitabém porila aipé médak, odokké ngo maksungém soman nai aipé médak. Ngoluk Mising ege gasor ganam bomnam donam dínam kídídém oinu amolo léngkanna ngo aipé aipé méda, bulum represent na aipé méda. Appídém ngo aipé méyadak ngoluk dolung aralok ajin kokang kídém, kinman kokang kídém, lukaila, pokaila, bulum ainé lamtéko léngkannam dém ngo aipé aipé médak. Régam, noluk arala ngo sudo daglensula, asiné sé airupé mépodung. Sa régam, aiye.